sur le balcon. Toutes deux regardaient s'enfuir les hirondelles. L'une pâle aux cheveux de jet, et l'autre blonde et rose. Et leur peignoir léger de vieille blonde, vaguement serpenté, nuages autour d'elle. Et toutes deux, avec des longueurs d'asphodèle, tandis qu'au ciel montait la lune molle et ronde, savouraient à l'entrée l'émotion profonde du soir et le bonheur triste des cœurs fidèles. Tels, leurs bras pressants, moites, leur taille souple, couple étrange qui prend pitié des autres couples, tels, sur le balcon, rêvaient les jeunes femmes. Derrière elles, au fond du retrait riche et sombre, on fatigue comme un trône de mélodrame et plein d'odeurs. Le lit défait s'ouvrait dans l'ombre. Pensionnaire. L'une avait 15 ans, l'autre en avait 16. Toutes deux dormaient dans la même chambre. C'était par un soir très lourd de septembre, frêle, des yeux bleus, des rougeurs de fraises. Chacune a quitté, pour se mettre à l'aise, la fine chemise au frais parfum d'ambre. La plus jeune étend les bras et se cambre, et sa sœur, les mains sur ses seins, la baise, puis tombe à genoux, puis devient farouche, et tumultueuse et folle, et sa bouche plonge sous l'or blond, dans les ombres grises. Mais l'enfant, pendant ce temps-là, recense sur ses doigts mignons des valses promises. Et Rose sourit avec innocence. Les longs rideaux de blanche mousseline, que la lueur pâle de la veilleuse fait fluer comme une vague opaline dans l'ombre mollement mystérieuse. Les grands rideaux du grand lit d'Adeline ont entendu, claire, ta voix rieuse, ta douce voix argentine et câline, qu'une autre voix enlace, furieuse. Aimons, aimons, disaient vos voix mêlées, Claire, Adeline, adorable victime du noble vœu de vos âmes sublimes. Aimez, aimez, ô chairs esselées, puisqu'en ces jours de malheur, vous encore, le glorieux stigmate vous décore. Printemps. Tombe, la jeune femme rousse, étant d'innocence émoustille, dit à la blonde jeune fille ces mots, tout bas, d'une voix douce. Sève qui monte et fleurs qui poussent, ton enfance est une charmille. Laisse serrer mes doigts dans la mousse où le bouton de rose brille. Laisse-moi, parmi l'herbe claire, boire les gouttes de rosée dont la fleur tendre est arrosée, afin que le plaisir, ma chère, illumine ton front candide,
comme l'aube l'azur timide. Et tu? Et l'enfant répondit, pas mais, sous la fourmillante caresse de sa pantelante maîtresse, je me meurs, oh ma bien-aimée. Je me meurs, ta gorge enflammée et lourde me saoule et m'empresse. Ta forte chair douceur l'ivresse est étrangement parfumée. Et là, ta chair, le charme sombre des maturités estivales. Elle en a l'ambre, elle en a l'ombre. Ta voix tonne dans les rafales, et ta chevelure sanglante fuit brusquement dans la nuit lente. Sappho, furieuse, les yeux caves, les seins roides. Sappho, que la langueur de son désir irrite, comme une louve court le long des grèves froides. Elle songe fin, oublieuse du rite, et, voyant à ce point ses larmes dédaignées, arrache ses cheveux immenses par poignées. Puis elle évoque, en des remords sans accalmie, ce temps où rayonnait, pure, la jeune gloire de ces amours chantés en vers que la mémoire de l'âme va redire aux vierges endormies. Et voilà qu'elle abat ses paupières blêmies et saute dans la mer où l'appelle la moire, tandis qu'au ciel éclate, incendiant l'eau noire, la pâle sélénée qui venge les amis.